Omureebi wa TVST omurungi, twakutangirira wasiiba kurungi, katuhamye ngu byona ebi wasiiba nokora byakutamburira kurungi. N'eshaaha ey'amakuru agacencwire kandi eriizooba n'orwakashatu ebiro 19 by'okwezi kwa 11 omwaka ogw'enkumi ibiri makumi abiri n'etaano. Amakuru agu twakurundaanira ekiro eki orikwija agakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sande Brian ow'orurimi orw'obubonero. Kwonka tutakagakureeteire omu bwijwire, reka tukworekye ebikuru ebiija bigeebembeire. Kare titwabaasa kutunga headlines kwonka katugumizemu n'amakuru omu bwijwire. Purezidenti Yoweri Museveni atongwize obukiiko obukuza kusherura akaruuru okwetoroora eihanga ryona aha mukoro ogukoreirwe omu maka g'obwa Purezidenti omu disiturikiti eya Mayuge. Omukoro ogu guhikirweho abeebembezi batari bamwe na bamwe hamwe na ba ceyamaani b'obukiiko obwa NRM. Omukoro ogu gwetabirwemu Maama Janet Kataha Museveni, ba ceyamaani ba NRM batari bamwe na bamwe n'abeebembezi b'obukiiko obutari bumwe na bumwe. You directed that this campaign in this season should be structure-led and all our efforts will be headed by our party chairmen in their various districts. I need to thank you so much for what you're doing and we pray that you continue with this spirit of coordination. Richard Todong agambiire Purezidenti Museveni ngu bamwe aha beebembezi tibaakikuratira biragiro by'ekibiina beesimbire bataine kibiina. We find flag bearers supporting independents against other flag bearers. We find senior party leaders sponsoring independents against flag bearers. We find there's a lot of miscoordination and internal fights. We pray that you as senior leaders at the districts, you find it prudent that you call for meetings that will be able to resolve some of these internal contradictions. I want to assure Your Excellency that as SEC, we are going to work with you and the Secretariat and the rest of the party structures to make sure that the votes are mobilized as we move into the parish campaigns. We are very honored to have the team, the coordination team that's going to work with the Secretariat in the parish level. Purezidenti Museveni ashoboreire ahabw'enki batooraine abeebembezi b'ebyaro kuba nibo baayebembera okusherura akaruuru kandi yaagira ngu n'emyanya nk'obutare, za paaka, amakorero naho nihetenga abarasherura obushagiki. The villages are known, the workplaces are also known. The workplaces are the factories, mobilizers in each of those. If it is a factory, we must have people there mobilizing for us. If it's a hotel, you must have people there mobilizing for us. In the schools, there's my young girl called Helen Seku. She has got a list of the patriotic clubs, which the secretary should share with her, and you use that structure to reach the schools. Museveni ahabwire obukiiko bwa NRM obw'ekyaro okusherura akaruuru mpaka aha miruka. We the Bush people believe in prioritizing very strictly and doing the most important things using the limited money you have. But our civilian people, NRM people, they okumemerera. Okumemerera is a Runyankore word, meaning scattering, because they are interested in cheap popularity. So they touch too many things, touch something small here, touch something small there, and they scatter themselves, try to be everywhere, and they end up being nowhere. President Museveni eriizooba akaruru yasiiba nakaronda omu disitulikiti ya Namayingo hamwe na Mayuge. Ndi Anita Tukunda. Webare Anita Atukunda. Twagumizamu na n'amakuru omu district ya Kiruhura omu gombolola ya Kanyadyeru. Abatuura batahiriire amaka ga mutahi waabo bagacwekyereza hamwe na n'ebindi bintu obwe barikumuteekateekaho ngu naroga abaana baabo. Amaju n'ebindi bintu by'omunju bicwekyerezibwe bwanyima y'abatuura kutahirira Tanyima Eric mutahi waabo barikumutura oburogi. Abantu bina benyine bakaba nibabakwata okuba ku nte n'okuba kuwotsya n'okwotsya orurembo n'okuba kwotsya ebintu byona n'okuba kubishiisha. Hati babakwata kuba babaire nibabakwata bakaba bari abakazi, hati babateera mbwenu nk'omukazi owangye we bakamwirutsya nabuhunga, bamuteera enkoni egi y'omugongo yagwa, bamuteera omugyere, bamwaka esimu. Ondiijo ku bateera orya baguma nibagimusukura, n'ondiijo nibagimusukura, bazita bazinaga omuriro ngu batakabamanywa ahabw'okugira ngu akora ekikorwa eki ekimukureebesa amaisho ganyu. Naagira ngu abamutahiriire barimu ab'ekanisa ya Full Gospel Church erikushangwa omuri Rwamuranda, batyo nikwo kwotsya ebintu bye ebirimu amaju agu arikugira ngu atwire naashabiramu kandi n'ab'ekanisa eki bateehakaine. Tumwa ninkiririza omu mwoyo, mbwenu ebi ndikwikiririzamu nibyo baabaire nibarwanisa. Ku naarwana nabo, Ruhanga yaabanyihaho, naagyenda nahika aha pooriisi nayeripotinga, nambwenu gavumenti pooriisi eriyo neekora ogwayo. Kwonka ninshaba gavumenti ngu eyongyere egume empe amaani kandi empe emikono ahabw'okugira ngu egume neekora ogwayo, ahabw'okuba amagara gangye n'eka yangye nibakibahirayo ngu byatsiga nibenda kubiita, nk'okutema ente, kwita omuntu weena ou baashangaho owangye, kwotsya eka yangye ey'ahaifo, kukora buri kimwe kyona ekibi ekikwendwa ekibi. Beitu abatuura bamwe abatahiriire orurembo orwo nibooreka ku baine obusaasi bw'amaani barikugira ngu omushaija ogwo abonaboneise abaana baabo arikubagwisa eiraro obwo arikubatamu n'ebintu ebitarikwetegyerezibwa. Ebi yakozire eby'abandi itwe titukubifaho, kwonka omuntu kukwatira aha mwana, obuzibu bwona ku akwatira aha baana baitu, kureeba abaana baawe nibarambirira, na hati abamwe bari omunda omu omu kyaki, harekye kwekwatsa ab'ekanisa, amakanisa goona gakagaruka, amadiini goona garuho, amashomero goona gakagaruho, abazaire embaju zoona ab'ekibungo emirika yoona eka eriho. Mbwenu itwe twine obusaasi nk'abantu ba Rwamuranda, mutuyambe imwe nk'aba gavumenti. Bangira ngu bakweta orurembo rwa Tanyima, abataka baruvamiya, baruteera, bateera amaju bagutse. Nabuuza nti nshonga ki? Anga omwami Tanyima itwe nk'abataka atugangiza aha nk'aha kyaro kurwaza abaana, abaana b'ekyamushanju bari aha bibuuzo, abantu ba pastors, abashabi boona bakaija aha ishomero aho bashabira abaana. Kandi obu babaire baremirwe kushoma, nibakaba bakwatwa nk'ekintu kimuteera ahansi aborooga, abantu bamukwata bamushabira hagira eki bakugira ababa barokore bagire ngu n'omuzimu gwimukire omu muntu kugamba eiziina ry'omuntu kugira ngu nyowe nibanyeta nanka, so bahurira eiziina. Hati eiziina eryo rikaba excess aha kyaro, abataka bamanya ngu omuntu ogu yateganisa ekyaro. Obwa hati Tanyima naagira ngu we n'omukazi we Evasi nibatunga obujanjabi ahabw'enkoni ezibatiirwe. Nakugira nti polisi erimu ekinvestigatinga, neeza kukora omurimo gwayo, na hati okashanga yagukozire iwe obwo kumbu. Gashakwa Paulo, Turyamureeba. Webare Paulo turyamureeba kandi ebikorwa ebi eby'okutwarira amateeka omu ngaro itwe nitubijumirira. Twagumizamu na n'amakuru ow'eby'esente ninga shi Chief Finance Officer owa Mbarara City Council aragiirwe okuba ayemereire aha mirimo ye okubaasa okucondoozibwaho. David Mbareebeki Tibekinga, orikukora nka Chief Finance Officer ahabwa Mbarara City niwe aragiirwe ba kansara ku abarugire omu ofiisi kubaasa kwikiriza ngu okucondooza kubaase kuba nikukorwa kurungi. David Mbarekye Tibekinga najunaanwa okujuma bagyenzi be obutashohoza sente z'okukora purojekiti hamwe n'okuremwa kushashura ab'ekitongore kya Chiko bakahendera kanso bagiteire omu mutiikye ya miriyoni 400. Enshonga za Mbarekye zireetsirwe omu kansho eshutamire eizooba rya nyimwebazyo kandi ereetirwe omu ripooti y'akakiiko ka Executive eshomirwe omuhwezi wa Meeya Prisca Murongo orikugira ngu ofiisi ya Meeya ekatunga ebaruha y'okwetombwita kuruga omu bakozi. The Chief Finance Officer on specific acts of misconduct and misbehaviour that include disrespect, threatening violence and physical fights, unwarranted delays in processing of payments, sabotage of revenue collection efforts, abuse of accounting officers, warranting cash limits against departmental priorities. Byansi Muhammad ori kansara naagira ngu abakozi bagyenzi be bariho nibetombwita kandi emirimo ya kanso ebaasa butagyenda kurungi nikwo kushaba Town Clerk okukora omurimo gwe. N'ekibuuzo ky'okubanza nikigira, Ezi miriyoni mukaaga zi yaatwire bakamugira azishashure, akanga kuzishashura. Nyowe nka kansara mbaire nimmanya nti City Clerk niwe akwapuruvinga omuntu kuza kumushashura. We naakigamba oti miriyoni mukaaga bakamuhaire ezaki? Ahari Richard mukama we aku apologizinga ku yaaza kwikirizana kukora nawe n'ezi allegations zoona ezamuteebwaho ku yaaza kuziteeka aside then institution yaitu ekagumizamu. So you honourable speaker let the investigation be done let this man be set aside for for investigation kandi ku kiraabe nikyetengyesa ngu ba nibareeba ngu akuza kumu investigatinga naaba bariyo nibamwanga reka barondemu emiti endiijo. Omu kwetonganaho, Mbarekye naagira ngu ariyo naahiiganisibwa agumize ngu ekigyendererwa ky'abo abarikumuhiiganisa n'okusherekyerera ebigwire kandi naagira ngu bakaheereza sente omu buryo obugwire. Main aim n'okushereka ebigwire ninga shi sente ezi bagizire ki? Ezi baibire. Wakireeba? Egyo niyo nanka main main nanka ekigyendererwa ekihango nikyo kibakwenda kugira ki? Nikyo eki wareebire bakagyezaho baagira ngu bakaba niba eki banyihiire aha system bakanyihaho rights ngu bakaba nibenda ku capacity building nkyete ki? Ogu naagira ngu ayetegwire kuza aha rubaju akacondoozibwa ahabw'okuba taine mushango. Amakuru aga gaashakwa Edson Kinene. Webare Edson Kinene. Riihe rya Uganda People's Defence Forces, UPDF, batungwizeho okujaguza ekiro ekya tarehe sita eky'omurundi ogwa 45. Owabaireho enganzi y'eihanga, Amama Mbabazi niwe abaire akuriire emikoro egi ekoreirwe aha kitebe kikuru ekya UPDF omuri Mbuya omuri Kampala. Okujaguza ekiro kya tarehe sita ahabw'omwaka ogu okw'eihanga ryona nikwija kukorerwa omu kyanga ekya Kigyezi omu disiturikiti ya Kabale. Arikugambira enkuyanja y'abantu abahikire aha kutongoza ekiro eki, Amama Mbabazi ashoboreire aha byabaireho obu bateera enkambi y'amahe ya Kabamba. Tarehe sita is not simply a date, it is a testament of resilience, a reminder of the young men and women who sacrificed everything so that Uganda could begin anew. Mbabazi hoona agarukire yaashoboorora ahabw'enki okujaguza ekiro eki baakutaireho buri biro mukaaga okwezi kwa kabiri buri mwaka. Was supposed to be on fifth of February not sixth so. On the night of the 4th of February, our leader, Yoweri Museveni, came to my house at 11 p.m. and told me about the change that had been necessitated by some reasons. The change of the date of the attack. So he tasked me together with the late Sam Magara and the late Akanga to go to Kabamba and inform our contacts within the barracks who knew, who were privy to this plan about the change. Omukoro gw'okutongoza ekiro eki gwikirweho abantu baingi bakuru kandi minisita wa gavumenti orikujunaanizibwa aha nshonga za bankazirwanaho Huda Abason Oleru asiimire abo boona abayegaitsire ahari Purezidenti Museveni okucungura eihanga eri. Decisively marching towards economic transformation as per Vision 2040 as implemented in the 5 years the National Development Plan. Additionally, efforts crucial for the prosperity and the security of the people include the regional continental economic integration to ensure a larger and a viable African market. Omukoro gwikirweho n'omuhwezi wa mukuru w'amahe ga Uganda, Lieutenant General Sam Okiding, nawe oshoboreire amakuru agari omu kujaguza ekiro kya tarehe 6. Lead out those who have eyes but are blind, who have the ears but are deaf. So when someone says there are no gains to protect, it is therefore our role to preach the gospel. Gashakwa Damba Tadeo. Webare Damba Tadeo. Omureebi witu wa TV West omurungi, ninkusiima aho orikutureebera hoona, kandi webare na n'okutoorana okureeba TV West. Turi omu makuru agacencwire, kwonka twaza kubanza tuhumureho, nitugarukana n'amakuru agandi. Agarikukurataho nigakuhikibwaho. Movit neerugwa omu miti n'ebijuma na oils ezirikugondushaka okutanga endwara z'omubiri nk'obuhere, ebiguuna, amazomba n'ezimba. Kukundeka mwana wanje, hati abakugu ba Movit bakabita omu kicupa kimwe. Mushanga Sacco Limited eine itaagi erikuru Nyamufumura Sheema yagaruka yakureetera ekitereke kya Krisimas omwaka ogu. Bamemba n'abakwenda kuba bamemba mwena, ekitereke kyatandikire nikihendera 14 by'oku12 omwaka ogu. Agarikukurataho, Purezidenti Museveni yasiiba na Mayingo na Mayuga arikusherura akaruru k'obwa purezidenti. Aye naye tulina ebintu ebikulu ennyo ate bikwata ku bantu bonna. Naye nga khuli nende bindu byamakhulundu muno ebidire bigasa abandu bosi. Ng'oluguudo olw'emusita okugenda Busiya. Agarikukurataho gaba nigakuhikibwaho. Movit neerugwa omu miti n'ebijuma na oils ezirikugondushaka okutanga endwara z'omubiri nk'obuhere, ebiguuna, amazomba n'ezimba. Kukundeka mwana wanje, hati abakugu ba Movit bakabita omu kicupa kimwe. Mushanga Sacco Limited eine itaagi erikuru Nyamufumura Sheema yagaruka yakureetera ekitereke kya Krisimas omwaka ogu. Bamemba n'abakwenda kuba bamemba mwena, ekitereke kyatandikire nikihendera 14 by'oku12 omwaka ogu omu mataagi aga. Are you in panic or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza breakfast nk'akatogo, omelette, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Ku orikuba ojwaire gye torikwetaaga n'okugamba. Aba Original Garments bareetsire empinduka omu kujwara. Nibajweka abashaija n'aboojo hamwe n'abaana na perfumes zoona. Baine suits ez'omurembe, ez'embaga, eza ofiisi, amasaati agagumire na T-shirts, empare za ofiisi hamwe na za casual wear, denim jeans hamwe na shirts, jumpers na sweaters ez'omurembe. Baine na shorts hamwe na belts enungi. Abarikwenda vests, boxers hamwe na socks eziri original, hikiirira aba Original Garments, abashaija, enkaito zaanyu enungi eziri original, eza ofiisi, sneakers hamwe na flats. Original Garments nibashangwa aha La Grande Mall, Mbarara City, aha High Street, aha mwariro gw'okubanza, room namba ya kana, nooti 782 1 7 6 nooti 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 na nooti 7 nooti 1 1 7 6 nooti nooti nooti. Stewart Trading Company Limited yaakureetera ekitaramo kya Mpenkoni Fermented Beverage 2025 ekirikwija kukwata ahansi n'ahaiguru okumara ebiro bishatu, ebiro 14 by'okwezi kwa 11 2025, Kyenjojo omu kishaayi, 15 by'okwezi kwa 11, Kyegegwa omu kishaayi, 16 by'okwezi kwa 11, Mubende omu kishaayi. Otaferwa ebeshongozi bebembirwe David Lutalo, MCs, DJs, Okutaahamu n'enkumi itaano kandi nootungirayo ecupa ya Mpenkoni Drink. Otaferwa okuhangura ebihembo nka solar panels, ebiterekye bya Christmas, amasimu, T-shirts, engofiira, Mpenkoni Drink, ente, aprons, ekiteramo kya Mpenkoni Fermented Beverage 2025. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresh Up gubaire nigutuheereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Manager, ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nka ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ayi bambe ninkukorera. Ayi Mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Krisimasi egi, Bunyaruguru Development Sacco yakureetera ekiterekye nyamurungi ahi buri omwe araije kuhangura bwanyima y'okugura n'okusevinga emyezi eshatu kuruga Kibanza Okwikumi kuta 23 by'Okwikumineibiri 2025 oteihireyo reero ekiraakuha omugisha gw'okutaaha omu kazaano k'okuhangura ebirabo nyamwingi. Waasevinga miriyoni ibiri n'ekicweka n'emigabo miriyoni ibiri n'ekicweka nootunga omugisha gw'okuhangura ente. Waasevinga 500,000 n'emigabo 500,000 nootunga omugisha gw'okuhangura. gw'okuhangura wasevinga 25,000 n'emigabo 25,000 n'otunga omugisha gw'okuhangura enkoko, shukaari, omuceeri, emigazi n'ebindi. Nibaha looni za bodaboda, dairy, school fees, agriculture, emergency, home improvement, water harvest, commercial loans n'ebindi. Nibashangwa Nyakasharu, Bunyaruguru head office, kandi baine branch Kyambura, Kitagwenda, Ibanda Kagongo, Kasese Katungu. Hayes Recruitment Experts Jobs Abroad n'amashemererwa mingi nibatabarusya boona abafuna visas bakatambura kandi nibengyera kumanyisa abantu mwena ngu emihendo yaabo bagishazire mpaka kukari 2,900,000 mega discount. Byona bihwire, harimu visa, air ticket, emishahara n'emirungi munonga, okukora kishaayi ky'enyonyi omuri Dubai, emirimo nka ba customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing grounds guides and aircraft cleaners. Okwehandiikisa n'okwabusha aha mirimo yoona aha mataagi gaabo goona. Esimu 074 1 2 3 4 5 6 ninga 074 4 4 4 5 5 5 5 ninga 074 0 0 0 10. Ebiro bikuru ebi shemererwa n'aba. Ogu mwaka gw'e2025, Krisimaasi reke kugyendekyereye iwe weena orikubiika na Ruhiira Millennium Sacco. Reeba Sacco yaagaruka yaabiijuka mwena ba kasitomazi baayo mwena. Yaabareetera eki baayeta Krisimaasi Bonanza ahu orikubiika 10,000 okuruga hati okumara ebiro bikuru byona okatungiraho ekirabo orwiguuga harimu nk'amasimu, ebaafu, esaabuuni n'ebindi birabo nyamwingi. Ekyo baakikora kwenda ngu babashemeze mwena. Obwa hati ahari aga mataagi goona, erya Ruhiira Main Branch, Nyakitunda, Ngarama, Kashumba, Kabuyanda, Mbarara na Kivale, tungamu obwingi bw'esente ezi oraabiike kuruga aha 10,000 kugarura ahaiguru. Nibwo buhango bw'ekirabo eki oraatungye. Kandi esente ezo niziguma ziri ezaawe nka buriijo. Obundi obuheereza obw'okwigura akawunti na n'okurya looni bukyagyenda omu maisho. Oba bwaki buri kukwata esente ningira encwoya encwoya. Waraara oteekateekire aha by'okwombeka? Gyenda omu ba Dubai P&C Uganda Limited abarikushangwa omuri Mbarara City obwa hati abafurikiire kimwe bakaruga aha Garage Street. Noobashanga Makanising Street aha kizimbe ky'abasisita hamwe n'ahashungaine na Kyosiga House hamwe n'aha Warehouse yaabo Rwogoma erikushangwa aha Victor Bwana Road waashuumira aha bibanda by'embaaho ogwaza Andrews ahu akatare ka Makanising kafurikiire. Aha warehouse yaabo baineho tiles nyamwingi enkye n'empango nka 60 by 60 na 120 by 60 okuruga omu Twyford, Kenya na China. Mikaso sizes zoona n'ebika bya adhensive nka quick stick tile adhensive erikusiba tiles empango n'amabaare g'aha bisiika na swimming pools. Twine eitaagi Ishaka waagura omu bwingi transport eriho. Waahika aha showroom yaabo ey'aha warehouse ebintu byona n'obutandibata. Katooki katooki eine obunuzi bwayo, Katooki katooki keri aha mutindo, Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo, Katooki katooki keri aha mutindo, Katooki katooki eine ekihama kyayo, Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabirizi Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Oine omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okuhingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona? Aba Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, Room namba 17 ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho teera 0 7 7 6 55 99 44. Tina Events, Niitwe twenka omuri Burengyerwa Izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Munzikiramu kumandiga namugamba gita got the power to win, got the power to win. Sasula ng'okozesa momo. Okola otya? Oyagala sasula ki? Misolo, kozesa momo. Negamba kunyuinga ki driving permit, kozesa momo. Oje oli musuubuzi, olina byagala okutwabingako nga kasente konna koyagala kutenkanya, kozesa momo. Buli kyogenda okusasula kyonna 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 kyonna, baana battu tewerabira nkola ya momo. Mpa omunzi weewoma ate eyanguya ebintu. Kikyogula kyonna biki byosuubula, transaction si gyokola yonna nange erimu okusasula, kozesa momo. Abo entambula etambule. Okola otya abaana battu? Naganyiga star 1 6 5 ash, obeera okimaze. Oba osobola okudownloadinga mu app empya nebeera mu ssimu nga mweri. Ekyo ekikola bwoti nembe esinga okikola ng'esasula ngaekozesa momo. Gambye kubira essimu nekubuza oluddawa Kyenjojo, Mutukula, Mbale, Masaka, Akamwesi, Owino, Arua, ku boda oli muvubi, oli wa boda, oli mukenjaji, oli luddawa, wonna wooli baana battu netukuwa miliyoni 10. Twabadde omusajja obukadde 10 twazimwere ku service center, naye obulamu bwamunyumidde nagamba ne mukyusa obulamu bwange. Basaba ne banyabo munzikiriza sokemba mulaga mukomewo. Amanya gange mpitibwa Minga Midras, nanzize wano olwa muganda wange Charles Kiyimba eyawangudde ssente. Gye buvuddeko eyo yakubibwako essimu MTN nga bamugamba awangudde miliyoni 10. Nga womanyi teyasooka kikkiririzaawo, naye we yatwala okunoonyerezaako n'agenda n'akubira customer care, n'agendako ne ku service center emu ne bamugamba mbu weba enamba yekubidde kituufu. Era olwaleero wano mbadde nzize azize kupiikinga kirabo kye, kuba ye olw'embi tasobodde kubaawo, alina ebyamukutte nga webimanyi. Naye nzize era nkakasa nzifunye ne message, nzifunye ku ssimu miliyoni 10. Era wenva wano ngenda mukubirako tujaganye. Era njagala okutwala okwebaza kuno nebaza MTN Momo olwotujjukira netuddizaayo. Era nammwe abaliyo temuggwamu maanyi, bisobokera ddala. Just musigale nga mutransactinga ne MTN Momo, oli awo naawe ojja kubeera muwanguzi. Tweyanziza MTN, tweyanze. Owangula otya? Nagamanyi star 1 6 5 ash oba downloadinga momo app empya. Bwekyoba ogenda okukola kyonna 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 kyonna, kozesa momo. Basebo ne banyabo, natera olunaku olwaleero njagala ndabe namukisa ki, ani ani asinza okubeera ng'asasula ng'akozesa momo, ng'asasula ng'akozesa momo. Ye namukisa w'olwaleero. Tugenda kukola enamba zizanye zizanye, tunoonya mwanguzi. Hello. Yes. Am I speaking to Madam Penina? Yes. This is Bruno calling from Momo MTN. How are you? I'm fine. Where are you now? Lira. Do you use Momo? Yes. You use it in doing what? I use it for many purposes. Like. Withdrawing Huh? and then buying maybe data, paying electricity, water. Now, can I tell you something? You are my lucky winner. You've won money from MTN. Really? You've won 10 million from Momo. I'm surprised. You're surprised. Are you speaking the truth or? Do you have a nearby service center of MTN? Yes. Can you visit there? Yeah. So when you get there, you show the manager this number, that you tell her this number has called me that I've won. Okay. Then they will be telling you you've won. Or you can dial customer line MTN. They will tell the same. I know the line. Yeah, you can dial 100. They will tell the same. Okay. Thank you Yeah. so much. So we are coming to Lila to give you your money. Thank you. Yeah. Bye bye. Balina muzunda baana batusa ogenda lilililililira tetwobukadde 10 nagamba kimusoka tuli mu process akusasula misolo bana batu kukiryalinga misolo. Katukozesa momo ng'osasula emisolo naku nkulu. Sikozesa momo ng'osasula, okozesa momo ng'oweereza abantu eka bagule enkoko, bastokinga amatoke, bastokinga emmere. Kozesa momo. Momo ebimala amanya nze batimusukamukubandiga nagabanyiga star 1 6 5 ash oba downloading momo app musimu eberenga mweri. Ekyo bwokimala baana batunziramu, bwokimala baba owangula obukadde 10. Ngenze walira. Walalala, got the power to win, got the power to win. Twabarukayo okuma obutumwa bw'abashubuzi kandi amakuru agacencwire ag'ekicweka eki. Purezidenti Yoweri Museveni nagumizamu okusherura akaruuru k'obwa purezidenti omu kyanga ekya Busoga kandi eriizooba yasiiba omu disiturikiti eya Namayingo hamwe na Namayuge arikurondayo obushagiki. Purezidenti Museveni yahitsya eizooba rya kana omu kyanga kya Busoga arikusherura akaruuru. Abaayo yaabagambira ebi bashemereire kukora kurwanisa obworo n'okugaruka bakamwesiga bakamutoorana. And a peaceful nation. Khulwokhubeera NRM iri khwongera okhwombaha Uganda eyegatira alala, eyekhulakhulana, eyamani, eitawo obwichayo bwe mirembe. That's why you hear many refugees coming to take refuge in Uganda, because there is peace here that is not in their nations. Is peace. Niye emirembe. You know, here we had a big fight here in Muterere. Si Muterere Taruano? Muterere is near here. Yes. We had a big fight in Muterere. Waliwo khulwana khungi emuterere awo. Against Lakwena. Nga khulwanisa Lakwena. And the other Basamia. Abasamia bandi. Near Busia. Abe Busia, no ambinde Busia. We are being killed by Foba. Betebwanga nende abafoba. Which was coming from Kenya. Nga bali batulira e Kenya. But now all that is history. Olwaleero ebyo byosi bye byafaayo. Abeebembezi ba Busoga bebembirwe Justin Kasure Lumumba bagambira President Museveni ngu omurundi ogu naaza kutunga obushagiki bukumara. Right Honorable Rebecca Kadaga yamushaba ngu enshonga z'abahingi b'ebikwijo zikakorwaho beitu hariho abarikwenda kuzigarura kandi yabashaba n'okureeta ba investor bakakora glass omu mabaare. Ndisaba ekyo baba kubanga ekyalo kino ky'Amayingo kidwire mabaare. Side eno abantu bange ino era ntera okwidayo bakoba ati Namayingo eno eri mu capacity ey'okuproducinga glass era mabaare gano na investor asobola okwida muno asime mabaare akole glass abantu bafune emirimu tutunda ebintu ebyo. President Museveni yagira ngu babaase kwombeka enguuto nk'orwa Musiita, Mayuge na Namayingo mpaka Busia. Tulina ebintu ebikuru ino ate ebikwata ku bantu bonna. Aye naye tulina ebintu ebikuru ennyo ate ebikwata ku bantu bonna. Naye nga khuli nende ebindu bya makhulundu muno ebidiire bigasa abandu boosi. Ng'oluguudo olw'emusita okugenda Busia. Koti ingira lwobona emusita okhuche Busia. Kyali kikulu nti ab'emisaala mugira mulindako kasooke tukole oluguudo luno. Syali sya makhulundu mbwe bwemusaala mulindekho khusooke khukhole esindu sigasa abandu boosi. But this is a very big struggle. Naye nga bibeere mu khulwana kano khwamaani. So therefore, Lano, like this one of water, naye koti lano sino syamaaki has delayed because of that. Sihindire khulwa ebidinyu koti ibyo bityo. Nagira ngu bombekere amashomero 88 aga gavumenti aga primary konka goona gombekirwe omu miruka 34 ekyakugira ngu tikirungi kuba enteekateeka ya gavumenti n'okwombeka ishomero buri muruka. From the file here, okhwewunja khu byandiko bili byali nabyano. Namayingo is doing well in water. Namayingo sili bubi muno khusonga kyebyamaaki. You have got 306 villages. Muli nende engongo 306. 218 of them have good water, safe water. Emigongo 218 kiri nende maaki akanaikonta malayi. This is 72%. Sino syekesa mbwe khumya ndala 72 khuba khuli bulayi. So this was our message in the manifesto of 1996 and even before. Ebyamagara n'amarwariro nabyo yabigambaho. Now the plan is upgrade Mutumba Health Center 3 na Mayingo Health Center 4. Lano eteke hairiwo niyo khuninia edwaro lyeffe lye Mutumba eryedala lyokhudatu ofukha edala lyokhune. Upgrade Siguru Health Center 3 in Bukori to Health Center 4. Oninia edwaro lyeffe lye Sigulu mu bizinga otula khudala lyokhudatu ocha khudala lyokhune. Upgrade Lugala Health Center 2 in Banda to Health Center 3. Okhuninia edwaro lye Lugala eryedala lyokhubiri ocha khudala lyokhudatu. Upgrade Mulombi. Oninia edwaro lye Mulombi Health Center 2. Eryedala lyokhubiri Health Center 3. Licha khudala lyokhudatu. Yaagira ngu naakiteganisibwa okushanga ngu abanya-Uganda baingi bakiri abooro kandi akatandika kubashomesa oku baakubaasa kweiha omu bworo omu myaka ya nkaaga kandi naakigumizamu okubeegyesa. We say this, other people say something different. Oboola sino n'abandi baboola ebindi. And our people listen to them. N'abandu befe khandi bamala batekeresa ababuulisi bandi abo. But the good thing is that some listen. Naye silayi sili mbwe abandi batekeresa obaha butuufu. Nyenkyakare, Purezidenti Museveni naija kusiiba nasherura obushagiki omu disiturikiti ya Luka hamwe na Kamuli. Ndi Anita Tukunda. Webare Anita Atukunda. Purezidenti Yoweri Museveni akiri omu kyanga ekya Busoga kandi eizooba erya nyenkyakare obushagiki naija kuburondera omu disiturikiti eya Luka hamwe na Kamuli. Twagumizamu n'amakuru, Ankole Farmers and Traders Sacco beijukire emyaka 25 ei baamara omu buheereza obwabiika-oguze. Sacco egi bakatandika ebiro 17 eby'okwezi kwa 11 omu mwaka ogw'enkumi ibiri kandi obwa hati baine amataagi 17. Emikoro ey'okujaguza emyaka 25 ei basya omu buheereza bagikoreire ahari University Inn aha omu rurembo orwa Mbarara. Omukoro gw'okwijuka emyaka 25 ei Ankole Farmers and Traders Sacco gutandikire na bandi barikwetoorora omu rurembo rwa Mbarara. Twaba nitujaguza emyaka 25 eki tukweta Silver Jubilee, tugiijuka ahabw'abantu ebi batukoriire, ebikosi n'ebintu bingi. Tube nitukozesa esente zaabo tutunga amakuru. So mbwenu emyaka 25 egi tugizire ngu baana reka tubeete turebe twajaguza nabo, twasiiba nabo, bashemererwa. Mwebale kuyamba abantu bitu, mwebale kuyamba members. Mbwenu ninyehurira okushemererwa kuhango munonga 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 ahabw'okuba kutandika ekintu kikarugamu, mbwenu ezo niziba ziri embabazi za Ruhanga, ahabw'okuba iwe wenka nk'omuntu tokakyeteekateekyera. Nk'oku nakugambira, oku twatandikire kutandikisa miliyoni 1, hati okashanga turi omu billions. Okuruga SACCO egi etandika aha biro 17 by'okwezi kwa 11 omu mwaka gw'2000, ekozire ebintu bingi ahu babaasize kukwatiraho amarwariro 17 omu kyanga kya Ankole, Kigezi, Buganda hamwe na Tooro. Jean Baguma kuruga omu minisitule y'eby'obushuubuzi niwe ajwekiire Minisita Mwebesa Francis kandi ogwo asiimire aba Ankole Farmers and Traders ahabw'okureeta entunguuka. I encourage you to build on this foundation with stronger governance, innovation, and strategic investments, especially in the agro-processing, value addition, and local enterprise development. Tukiriho Ministry of Trade and Industry, nibamanya ebizibu byaitu better. Kandi tukozire ki akakuto Ministry of Finance, nindeeba tubaasa kuguma kumirimo. Ngu ebintu ebi Bank of Uganda etandikire kuhandiika erikugamba ba members ngu begyendesereze bataza mu SACCOs ezitaine license, ebyo nibiza kwita ebibiina byaitu by'abeekasi. Omukoro ogu guhikirweho n'abeebembezi abarikukurira za SACCO omu ihanga, abanyadiini abeebembirwe Bishop wa East Rwenzori Diocese hamwe n'omukazi omujwekyerwa omu ishengyero ahabw'orurembo rwa Mbarara. Amakuru aga gashakwa Christopher Ahimbisibwe. Webare Christopher Ahimbisibwe, kandi nimwe nitubatabarisyayo. Omureebi waitu omurungi, otwikirize tugaruke tuhumureho kakye, nitugaruka n'amakuru agandi. Nitwakira omuri Rwampara Suites, omwanya gw'obugwagye n'obuteeka omuri Mbarara City. Hati twigwireho Conference Hall ey'omutindo gw'ahaiguru eine eby'okwejunisa omu nkiiko nka projectors. Nookurira ekitongore? Nooyenda omwanya gw'okukoreramu za semina, board meetings n'ebindi? Omwanya ni Rwampara Suites Conference Centre. Twine ebishengye by'okuraaramu eby'omutindo gw'ahaiguru munonga, single, double hamwe na executive suites, ebaara y'omutindo, restaurant na ba chef barungi munonga. Nitushangwa ahari plot 14 Mosque Road, Mbarara City. Esimu, nooti mushanju nooti ishatu, 58, 76, 48 ninga nooti mushanju itaano ina, nooti emwe, ashatu n'emwe, 74. Webare kutoorana Rukiga Sacco Limited emyaka yoona nk'omuringo gumwe ogw'okukwebaza twakureetera promotion y'okuhendera omwaka yetungire looni kari 100,000,000 omu biro bishatu byonka aha magoba agakyendeziibweho. Twine loans nk'ez'obushuubuzi, obuhingi n'oburiisa, school fees, amashomero, amaramizo n'ebitongore ebindi, ez'okutungura omutindo gw'eka, tanka z'amaizi, boda boda, ez'abakyara n'eminyeeto, Omuri branches nka Muhanga Main Branch, Kamwezi, Rwamucuucu, Kashambya, Nyaruziba, Kisiizi, Kabale, Rukungiri hamwe na Rubanda. Orabaasa kukozesa esimu okubiika, kwihayo n'okushashura looni. Teera star 284 star 266 hash okuratira endagiriro. Twine accounts ez'abakuru hamwe n'ez'abato. Gura emigabo etaano n'okweyongyera ahaiguru osingure ebihembo aho n'aho. Esimu, nooti ishatu mwenda ishatu, 25, 42, 59. Muzeeyi gwabadde omulwadde kati oli ku ndongoozina. Nanywedde kano ka Aluvera Sauda Drink. Ha, ha, kino kigaji kyaffe kyennyini kati ndi katyebule. Mutooro, ah, okololakololo okotyongoka kwata kano. Eh, Muzeeyi kano bakayita batya? Pineapple Sauda Drink kakamuddwa mu naanansi. Boojo. Mutooro va mu bya boojo tugende tulabe Kakiga. Eh, bangambye omubiri munafunafu Kakiga talina maanyi. Kakiga bangambye tolina maanyi. Iye naye nenfuna ow'amaanyi. Butammira ku soda drink. Eh, n'abawala nabo banywa obutaamu. Amazina gangye Mbirumugisa Anatoli, Deputy Head Teacher, St Francis Vocational Secondary School erikusangwa omuri Bitooma, Bushenyi District. St Francis n'eishomero rihango ryine ebizimbe bingi na n'abaana ni baingi na n'abakozi ni baingi. Kwonka tukaba tutwire twine ekizibu ky'amashanyarazi turikukoresa genereta, genereta omwe efa etwara amajuta maingi kwonka ahi twareeteire abantu ba Fresh Uganda mazima bakatuha amashanyarazi marungi. Mbwenu iwe owa saruuni, ab'amashomero, ab'amaduuka, aba zaafaamu n'abatungi b'enkoko, baanyine amaka, ab'amabaara na zaahoteeri, tunga soora ya fureesi reero okore amagoba. Ijuka ngu nibagikushumikira, bagikanike kandi bagaruzamu ekirikusiisikara aha bwa busha free. Ebirikukiraho teera nooti munaana nooti nooti 36 57 65 eya busha. Iwe otwire nooteganisibwa abashuma nainga otarikumanya ebirikufa omu ka yaawe waaba otariho? Homescan baine za kamera ez'omu maju, ez'omu banka, kamera ezirikukozesa soora, kamera ez'aha nguuto, obwoma bwa intaneti, ebyoma by'okubara sente, za radio call, amasimu ag'aha meeza, ag'omu ofiisi na hotels, obwoma oburikukuratiriza ekiiruka kyawe ka kyaba kiibirwe okwenda ngu omanye ahi kyatoora, ka nainga border tracking system, aramu z'omu maju, obwoma bw'aha nyigi, obw'okuteekamu ekinkumu, access control and attendance machine, hamwe n'ebindi byona ebi orikwetenga ahabwa securite yaawe n'eka yaawe narishi bizinesi yaawe. Emihendo ni mirungi ebirikukiraho bashangye aha rubaju rw'ekizimbe ekyabaire kirimu Radio West aha High Street nainga teera nooti ishatu mwenda ibiri, 15, 64, 49 nainga nooti ina munaana itaano, 44, 41, nooti mushanju. Musibire muta abantu ba Tooro. It's a great day here in Fort Portal, where we've been rewarding our customers who have won school fees for the whole year. Nomiga star 165 star then 80 hash nibakuhereza engenderwaho. Mbaire na hati school fees ntakagimazireyo, mbire na loan ezegise school fees mbaire nsaswireyo, obu mpulire ngu mpangwire school fees tindahukira n'okukikiriza nyoko. Obamperera shite kunyoleka ngu omwana asaswire amazire kandi asaswire omwaka gwonna. Gunu omwaka naija kugumara n'ogukwija nagukwataho. MTN ekikozire. Now am a winner. I thank MTN and I thank God. Olina omutwe oguluma, emimiro egiruma, ebinywa, amannyo oba omusujja? Waliwo Kiramo Plus. Kiramo Plus lw'amaanyi ku bulumi n'okukuyamba ku mbuto eziruma. Asangibwa mu maduuka agatunda eddagala wonna mu ggwanga. Kiramo Plus takkirizibwa baana abali wansi w'emyaka 12. Obulumi bwe bweyongera, genda olabe omusawo. Kurugira kimwe omu bugimu bw'enshozi za Ankole Uganda ahi ensi n'embeho nungi birikweza buri rujuma rw'omwani ekitari ahandi. Buri rujuma niruhingwa n'obwegyendesereza kandi rushoromwa gye abahingi kurinda eitaka hamwe n'okubaha obukugu. Ahari Ankole Coffee Producers Cooperative Union, ACPCU, nitukureetera omwani gukarangirwe gye, gunuzire, gwine akahoho k'omutindo haza gutebeekanisiibwe gye kurabira omu mitendera ehikire. Okwongyera aha birungo byaitu nyamurungi, abahingi n'eminyeeto nibahwerwa Ankole Coffee omu nkora y'okutunguura ebyaro. Nywa omwani murungi gw'omutaano ogwa Ankole Coffee ogutafuhiriirwe n'emibazi, ogurikuha amagara marungi kandi oguraakuhitsya aha kirooto kyawe. Buzima eki n'ekirungo kyaitu ky'obuhangwa ekihikire. Kwenda kumanya ebirikukiraho, teera nooti munaana nooti nooti ishatu nooti nooti itaano ishatu ishatu. Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungiya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owa zi siiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Omunya-Uganda mutaahi waanyu, noomanya ngu kuruga gavumenti yaarwanisiriza eteekaho enkora eya boona bashome egyete UPE omu 1997 na USE omu 2007, emituurire y'abantu omu Uganda noomanya ngu ekahindukaho abantu baayeyongyera kuba gye? Mbwenu bwanyima y'emyaka 28, nrm Committed Cadres bakutebeekanisiizeho omukoro gw'okusiima gavumenti ya nrm hamwe na His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Omukoro ogu guryabaho ebiro 23 by'Okwikumi-na-gumwe 2025 omu kishaayi Kololo Independence Ground okutandika ni shaaha ishatu z'akasheeshe mpaka eizooba ryona. Omugyenyi omukuru ni Purezidenti w'eihanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ashendekyeriziibwe omukyara we Janet Kataaha Museveni, Minisita w'eby'obwegyese n'emizaano. Omutwe gw'eizooba ngu Kwatarabiire iwe! Nyowe naiwe titwakushomire? Ija twemurikye obwe turikusiima gavumenti ya nrm ahabw'okukwatiraho abaana batari bamwe na bamwe omu yunivasiti zitari zimwe na zimwe. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Tuli mu nyendo. Bwe bakubidde essimu Eh? Amasanyu ganzise ekiki kubanga nabadde ku mulimu nebikola nensooka nembivaako nempita bannange nembagamba banaye mpangudde. Ekiki Kyosose School fees gamba omwaka nti, mulamba. Bano balabika nno bafere. Ah, esimu nagirabye ng'erabika eri official. Eh, nyiga star 165 star 80 hash ogoberere endagiriro. Asasulira abaana bangi naye nga ye akozesa momo obulamu bwe bwonna. Laba Allah bwamubiseeko akasubi, naawe osobola wewangula school fees no wanika mu bbanga tulabe, yongerayo mu bbanga, yongera mu bbanga kyekyo. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with the touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Twakwakira owa Allen Women's Wear Point amaka g'okunyerera emishono hamwe n'okweyikiririzamu. Nitukureetera omushono gwa buri mukoro reero kiteera. Ija toorane omu myenda yaitu nka silk, silk chiffon, emyenda y'abagore, ebitengye hamwe n'ebiteeteeyi eby'omurembe. Twine na za bags ez'okugyenda n'aha mikoro na bags ezirikwihayo sitayiro yaawe omu bwijwire. Nituguza wholesale hamwe na kamwe kamwe. Tushangye ahari Mbaguta Street ahashungaine n'ekyombeko ekya Hosma, room 24. Tukunyirize omu Christmas egi. Ebirikukiraho teera 0758 16 82 08. Allen's Women's Wear Point, your smartness is our concern. Oku omu butumwa bw'abashuubuzi kandi amakuru ag'ekicweka kyaitu eky'aha muheru eihangwe ry'erizooba orikureebuuza ebirikukorwa omuri Second Division Makenke aho omu rurembo orwa Mbarara yaashaba abaana b'abaserukare hamwe na n'abaserukare abakirikubaasa okweyongyerayo omu kushoma okukira munonga okuza kushoma eby'emikono. Okureebuuza ebyona ebiriyo nibikorwa ahari Kadogo Community Polytechnic ebingi barikumanya nka KPC omu Second Division ahu baingi barikumanya nka Makenke kwakwebembirwemu abeebembezi ba UPDF abakwatanisa n'abeebembezi ba gavumenti. Abazaire b'abeegi nabo tibaaburaho. Ahabw'okuba omuntu oshomire eki arikubaasa kwekozesa niwe arikuba aine eki ashomire kusinga okushoma eby'abandi kandi iwe otaine eki orikubaasa kwekoreramu omurimo okagwihamu. Nangwa n'abandi koosi ezindi ezi barikushoma niziba ziri nungi tihariho koosi mbi. Kwonka koosi y'okushoma okashuhura noomanya eki orikuza kukora eizooba eryo nikiba kiri ekintu kihango munonga. Agriculture farms are being managed by the students and these skills they help the student to go outside there and make money and become active and that is good for the population. I also want to thank the government of Uganda right from the president and then all the education stakeholders, Ministry of Education and Sports, the leadership of UPDF and also our commander of this place, the division commander, Major General Paul Mwanguzi. Kadogo Community Polytechnic n'eishomero eryatandikirweho omukuru w'eihanga Uganda Yoweri Kaguta Museveni okwera abasirikare, abaana b'abasirikare n'abantu ba buriijo na munonga abo abataratungire mugisha kweyongyerayo omu mashendekyero g'ahaiguru. The areas of training are about seven, we have carpentry and joinery, we have bricklaying, we have electrical installations, we have motor vehicle mechanics, we have plumbing, we have agriculture, we have fashion and design. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aho omuri Mbarara. Ssenyomo Gideon twagumizamu na n'amakuru emirimo y'okunyurura amaizi okugiiha aha mugyera gwa Kagera omu disiturikiti ey'Isingiro okugareeta aha omu rurembo orwa Mbarara emirimo egyo ehweire kandi abarikukurira ekitongore eky'amaizi ekya National Water banjuriire abeebembezi aba Mbarara City Council okukora amaizi aga kukatandika omu mwaka ogw'enkumibiri makumyabiri n'ebiri kandi purojekiti egi emazireho esente ezirikuhika miliyoni 800 omu sente za euro. Bwanyima y'obwingi bw'amaizi omu mugyera gwa Rwizi kweyongyera kukyendera, ekyaretsireho okweyongyera kw'ibura ry'amaizi omu kyanga ky'amashuuma ga Burengyerwa-izooba hamwe n'ebicweka bya Kato Dry Corridor, gavumenti kurabira omu minisitule y'eby'amaizi n'obuhangwa hamwe n'ekitongore kya National Water and Sewerage Corporation bakatandikaho purojekiti egi omu mwaka gw'enkumibiri abiri n'ebiri. Kanyenda kubamanyisa ngu twine amakuru marungi kugira ngu ehwire amaizi tugatreatingira aha mpaka tugapumpinga gaza Mbarara kilometers 6 n'amaizi marungi munonga. Treatment units ezo ezitwine aha zikiri zine technology y'ahaiguru, nibagatreatinga oshanga turbidity eri 0 0. NTU mbwenu oshanga gari amaizi marungi munonga n'obu waakugata omu giraasi. Go gataha nigataahamu omu city kwonka nk'eisingiro omu kyaro aha mushozi kuriya tihariyo maizi, tihariyo mugyera, amaizi ag'okubaasa kufuna eisingiro n'ag'enjura kwonka eisingiro n'obu ofuna ag'enjura kuruga omu Kwamukaaga kuhika Okwamwenda enjura tegwa so abantu b'eisingiro bataaha omu ki? Omu buzibu omu bunkenke kandi egi purojekiti yaaruga kugira eti komponenti egi ey'omu kyaro nibaza nibaza kureyinga kilomita rwenda za pipes haihi buri ka nibaza kufuna amaizi. Abeebembezi b'ekyanga eki baarambuza obwicundiro ry'amaizi aga okureeba ebikozirwe kandi amaizi aga gaaherize kuhika omu tanka enkuru eza Booma. Amaizi garugire Kagyera, twine okugaruka enyima tukakwata gye River Rwizi ahabw'okuba goona agu turikukozesa tigaraabe nigaruga Kagyera. Kagyera neija kwongyeserereza kandi na muno muno kutuyamba omu bwire obw'ekyanda. Kwonka River Rwizi yaitu n'omwana waitu, n'ekintu kyaitu, tushemereire kugaruka kureeba ngu twagibangira yaagaruka omu buteeka ekabaasa kutuheereza amaizi agu twakubaasa kukozesa nka site. Tinkubaasa kubyama nkagojegyera nkagojegyera nkaza omu turo nkagira obusingye ndikureba abantu ba Mbarara district aba Mbarara city na n'aba Rwampara nibateekateeka hoona n'aba Masaka na Kiruhura bakutunga amaizi ga Kagyera nyowe ntiine. Ninteekwa kureebeka ngu omu muringo gwona naitwe tushemereire kuba nitutunga amaizi aga tunywe. Purojekiti egi nenyurura amaizi garikuhika litaazi miriyoni 30 buri izooba agarikwija kwegaita ahari litaazi miriyoni 16 ezirikuruga omu mugyera gwa Rwizi. Kandi nabwo Kagyera yonka nitwihayo miriyoni 12 kandi Mbarara nitwenda miriyoni 20 so ezo miriyoni munana nituteekwa kuziiha omuri Kagyera kugira ngu oruharo na n'aha Rukabare road twahakinga nihateekwa kugumaho niha supplementinga Kagera ne supplementinga orwizi so turwane aha rwizi. So ba engineers kurugiirira omurimo ogu nareeba nindeeba ngu bakozire omurimo murungi. So twena twaguma nitukora ebintu nk'ebi tutarikushama sente za gavumenti, ezi sente nizikorera abantu ekyo ekirungi eki zishemereire kuba nizikora. Okurugiirira aha nteekateeka ya gavumenti, purojekiti egi egyendereire kuhwera abantu okutunga amaizi maingi agarabahwere okwejumbira omu kuhinga hamwe n'okuriisa okw'omurembe barikwitirira ebihingwa byabo. Ahabwa TV West, El Akiza. Webare El Akiza. Twagumizamu na n'amakuru, abashuubuzi b'eseenene aha omu rurembo rwa Mbarara eriizooba basiiba nibajaguza bwanyima y'ebeeyi y'eseenene okugwera kimwe. Egutiya y'eseenene ebaire etandikiire aha mitwaro nshanju kwonka eriizooba yaaba eri aha mitwaro mushanju. Na n'ekikopo ekibaire kiri ahagati ya 5000 na n'omutwaro hati kyaba nikigura aha shiringi 3000. Okugwa kw'ebeeyi y'eseenene nikwijaho omu bwire obu zibaire zimazire obwire zitarikugwa kandi n'abashuubuzi babaire bazihweire amatsiko. Hati waaba nooyenda edeeya oreeba eri omu mitwaro ikumi, 15 okuhika ahari abiri. Kandi hati itwe abarikupima na n'ez'enkumi ibiri ibiri nituba tuziine. Beitu eriizooba zaagwa munonga kandi enyingi zaaba ziri omuri Mbarara ezikugambwa kuba zareetwa abashuubuzi kuruga omuri Masaka, Kisoro, Fort Portal hamwe na Kasese. Amashanyarazi n'ag'ebeeyi. Eitara rimwe nituryahembera emitwaro makumi aga. Eitara rimwe. Namba tu, okwe ahari ebibanda nka Karugangama, nka za Rukungiri, za Nkayi Transport. Baija omu bwingi kandi bashemererwa. Esente nibazikunda kandi ebeeyi kutandikira aha 2000 kugaruka ahaiguru. Enseenene ezi zareetwa loore Nuha, za Wish kandi enyingi zashukwa omu kicweka kya Kakoba ahu abashuubuzi baaba nibaziiha barikuzireeta omu rurembo rwa Mbarara rwagati. Gashakwa Ali Waswa. Webare Ali Waswa kandi abarikurya eseenene ningira mwabireeba akabeeyi bakashara. Twaza omu makuru ag'eby'emizaano, tiimu y'eihanga enkuru ey'omupiira gw'ebigyere eya Uganda Cranes esingirwe tiimu eya Morocco na goolo ina ahari ziro omu muzaano gw'okwetebeekanisiza empaka eza AFCON oguzaaniirwe omu ihanga erya Morocco. Empaka za AFCON niziija. kutandika aha biro 23 eby'okwezi oku omu ihanga erya Morocco. العرضية فرصة فرصة جول الهدف الأول جول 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 الهدف الأول المغربي يأتي Amrabat Mazraoui coming in from the right wing. Good ball from Mazraoui has Morocco find number two. That box cross driven inside. Moment for Morocco and it's 4 for Morocco. Off the bench, Bilal El Khannouss. That box cross driven inside. Moment for Morocco and it's 4 for Morocco. Off the bench, Bilal El Khannouss. Oh, good finish coming in from the 21-year-old who Kare ago nigo makuru agacencwire agu twabaasa kuhitsyaho eizooba eri kandi waaba nagakuhitsyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian ow'orurimi rw'obubonero itwe nitukwendeza okurara kurungi. Eshaaha zaaba ishatu z'ekiro na. You can now get all the Chibuzi out with MTN Voice Bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. Program Okumbireeba musibire gye basebo na banyabo abakundeeba twenda kusiima abantu abakutureeba mwebare kutureeba abakureeba TV West nehinda muno muno Okumbireeba Mr na Mrs Ruterino Ruterino mbwenu ogwo omushaija weena TV ariho naija kuronda generator former DISO wa Karungu mwebare kutureeba iwe n'omukazi waawe nitumanya ngu nimutureeba yes Tina Events nibo bonka abakubaasa kutuheereza mega tents bakakuha na decoration na standby generator yes nitubasalutinga Mbaguta Street Central Market Building lock up number 17 Embogo yayingide Embogo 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 kombucha na mixture you choose what you want kyona nibikora bimwe nka samona nahabwekyo Oreke ngu anywe akacupa kamwe omu ihangwe, omu ihangwe nawe naza kurya omu kasheeshe. Nahabwekyo ebyo eby'okusiiba matinkurya fenensi, matinkurya wotameroni, egyo neeza kuba eri history. Fresh Uganda n'amashanyarazi g'eizooba noogataho oba gye imwe abariisa b'enkoko, aba factories, aba welding, please Lower Circular Road, Mbarara Boma head office zayo nibaza kukuyamba. Mbwenu eriizooba twaba nitwenda kugamba aha mwana w'omwishiki. Abazaire.